takupatsirani ena mwa mafunso amene atolankhani adafunsa makamaka kumfunsa mkulu wa seneti Sylvester Namiwa pa press briefing imene amachititsa lero lino mu mzinda wa Lilongwe zokhuza kunama kwa Commission of Inquiry imene idakhazikitsidwa ndi president makamaka kuti alondoloze za ngozi ya ndege imene idachitika ku Chikangawa ndipo ngozi idapha anthu 8 kuphatikizapo vice president amene anali wa dziko lino la Malawi Dr. Saulus Claus Chilima ndi Sylvester Namiwa nawonso adayikidwa Commission of Inquiry imene koma adachita kuchoka. So takhalani pompo mumve mafunso amene atolankhani awafunsa Sylvester Namiwa zimene amakambirana lero lino pa press briefing. To get away of this issue ndiye kuti amenenso ena kuti savoterewo kapena akhalabe omwewa azitipangabe zomwezi ndeti zingozifera ngati nchenche. Moyo wa munthu ngofunikira kwambiri, ndiye apa tisapange chibwana. Ndikupira kuti uthengawo wafika. Za ripoti ili tathokoza kwambiri lango tiponjezera mafunso komanso atipasa zipolopolo. Lero tikuyankhula pano kuti Dr. Sikwese adanama, tikuyankhula pano kuti Achimwendo adanama chifukwa umboni ulipo, umboni uli mu ripoti. Andi ndifuna ndiyankhulenso pano kuti commission iyo idanama, nifatenera kuti boma ili likazachoka likazabwera boma lina commission imene ifufuzidwe ndiponso anthu amene ajazamangidwe. Ndisakomedwe kuyankhula koma ndikufuna ndisindike. Sinabwere pano kutayisa nthawi ya Malawi, nkandifunikira ati imene ndabwera pano ndiyofunikira, komabe ndisakuphereni ufulu wanu wofunsa mafunso. The floor is open. All right. Joseph Mazizi, Capital FM. Ndi mafunso analangapo koma ndingofunsa awiri. Funso loyamba ndi kuti nkhani ina mwango ichula mopetsula kwambiri koma ikuoneka kuti mwayatsa moto wina. Zakafukufuku wa imfa ya Ralph Kasambala. Mukuti nchifukwa chani ikufunika kufufuzidwa nsomodeka. Zikugwirizana bwanji ndi ngozi ya ndege malingana ndi mmene inu mwapezera mauthenga anu. Nkhani ina yachiwiri ndi nkhani yokhudzana ndi anthu amene mwanena kuti achotsedwe ntchitowa. Kuchokera mwina 2020 kufika pano, inu amene komanso amabungwe ena ndi anthu ena mwina andale akhala akutchulako za anthu ena amene mtsogoleri wa dziko lino akufunika kuwachotsa pa ntchito zawo pa maudindo awo. Ena nduna za boma, ena ogwira ntchito mu ofesi za boma, koma palibe amene anachotsedwako chifukwa chokuti anthu mwanena kuti achotsedwe. Nchifukwa chani mumakhalabe ndi mphamvu zomamuza mtsogoleri wa dziko lino kuti achotse anthu pamene palibe chimene chimachitika? Zikomo kwambiri. Tifunso lomalizawo chifukwa chake chimodzi. Dr. Lazarus Chakwera anali mkulu wosusa ku nyumba ya malamulo, anali president wa MCP. Nthawi imene ankayankhula za nzeru zogwirika chifukwa chaonera kuti ku Malawi kuno tili ndi ulamulo wa democracy. Ndiye mu ulamulo wa democracy mphamvu aini yake ndi inu ndi ine ndi amene akutimvera. Achakwera anachita kuti kuchitondelera amachita kugwada. Akuluakulu mundivotere, mukandivotera ngizasintha zinthu, ngati sindisintha zinthu in 2 years zapanga resign. Ndiye chimene tikuti pasa mphamvu ndi section 12 ya malamulo akulu a dziko lino. Achakwera timu yawo yonse yanga ntchito yathu timalipira. They are not doing us a favor. Ndiye ife olemba ntchito fe tikuyeneka kuti azipanga according to our aspirations and goals. Ndiye no ntchito yo ili ma condition mphamvu tina apasa zija, they can only govern on trust. Then there has to be sustained trust. Now the question is, how do you trust individuals that are good at peddling lies? The answer is you cannot trust them. Therefore, and hamena madana ndi ma checks and balances amadana ndi ma ultimatum. Kumama kakutu chenga uwafika. Ndeka ya Chakwera amva kaya samva ifanena kuti apapa he has 2 options. 1, to fire these people or he should go. Ndibwelezi pamenepo.
ndanakale pali zinthu pali nkhani zina ziwiri zimene tibwerese topical issues. These are serious issues, we need to resolve them before chisankho cha pa 16 September chaka chino. Nkhani ya ndege tipange conclude for posterity, komanso to preserve the integrity and dignity of citizens. Tikangosiya pamene popo president azikhala luxury makangopanga piki kuti uyo aphedwe sitikufuna zimenezo. We need to preserve our democracy, we need to preserve our dignity. Choncho kaya tapanga mademand otani kaya matani komano ukhala chete kusavomenako ndi impunity and executive arrogance that does not have space in a modern day democracy. And msogoleri oti ukulamula muchilungamo ukuwafuna anthu omwe akuvotere chifukwa chani kuti usikachita chipongwe. Anthu awati makhanga tachita kuatuma ndiye ifeyo timene kuti pasa mphamvu ndi malamulo a dziko lino. Fa dziko lino ndi la democracy. Democracy yagona pa section 12 imene kuna kuti mphamvu zimene kugwisa ntchito achakwera tangu abwereka komanso timalipira kuti kwewa ajanga ntchito athu koma amakulu a mtima amachita mwano chifukwa kuti amaziwa kuti amalawi timangoyang'ana. Fa tanena kuti nkhani isitiyang'ana nkhani ya ngozi yakuchikangawa siitha ngati imene muganizira kuti itha. Ayi, chilungamo chiziwike, anthu amangidwe, anthu achotsedwe ntchito. Nkhani yonena kuti pangidwe kafukufuku pa imfa ya Rafu Kasambala. Ripoti yomwe ija ndapereka chisanzo chimodzi. Ndege imene inanyamula thupi la Rafu Kasambala tinawuzidwa kuti munali anthu 9 mapasenjala ogwira ntchito atatu, anthu 12. Ndiye ife kuti ndege ija yabwera ikuzanyamula Vice President Saulos Scrolls Chilima akuti yasintha mipando. Pamene chikhalecho mukalinga ripoti ija kutiuza kuti ndege ija ili kunzuzu amayiteteza palibe analowamo. Ndiye mipando anayisintha nthawi yanji kuti alake sikwesa akauze dziko kuti malo munalibe. Paniso nkhani mukalinga ripoti ilo akukambapo zona kuti ndege ija anayipanga hayala ndi munthu wina nzawo wa Rafu Kasambala sakutchulidwa. Msuko muno makamuchitika maliro. Ni maliro angati mudamva kuti anyamulidwe pa ndege ya serikali. Sindi kunyoza koma ndikufuna mafax panopa. Msuko muno makamuchitika maliro osiyanasiyana. Kuna tinataya Malemu Gudo Gondwe, a celebrated politician. Maliro anaenda pa ndege. Tataya nduna zingati za boma. Maliro anaenda pa ndege. Ndiye ifanya ndege inatulukanso nthawi kuti nyengo sili bwino. Pali chifukwa cha nthawi ndikanakonda ndipange ndisewereka nema apa adafusidwa funso amlelemba Emmanuel kuti ndege inali yabwino, kuti ndege inali yabwino. Ndi anafusa wayana chunga kwa afusa amlelemba kuti anapanga ndani chiganizo kunalibe ma projection timaona za nyengo masiku ano kuti mawa kugwa mvula chaka chino mvula ivuta. Ndifukwa chani anthu analolera kuti ndege imene ikatuluke pamene kuti nyengo sili bwino. Pamenepo nimene pali mafuso kunena kuti nkhani imfa ya Malemu Rafu Kasambala ikukuzana kwambiri ndi imfa ya Malemu Saulos Chilima ndi anthu ena 8 acha. Sindifuna kuyankhula zambiri chifukwa zikhala zongoyankhula. Chifukwa tanena kuti boma alita abwere akachoka achakwera azayambire kufufuza commission of inquiry ili ajaba alide ngati pali milandu akayankhe. Chachiwiri akhazikitse commission yogwirika azafufuze imfa ya Rafu Kasambala imene chimabweresa mafunso ochuluka kwambiri koma malawi mbiri nkhani yatina ngoisiya kungoyang'ana. Kanti kachikena commission of inquiry yeni zachitikenso pa nkhani ya imfa ya Saulos Chilima. Ndi nkhani yayikulu sinkhani yoti ngati dziko tingangokhala ayi. Pangatalike mukukumbukira mu 1983 imfa ya nduna zitatu komanso phungu mmodzi. Commission of inquiry inachitika patatha zaka 12. Ndiye manena kuti in this era and age sitimafunikanso tifike mpakana zaka 12. Nthawi imene kuna dictatorship pamene panopa kuli ufulu. Zonse zimene zili apa anthu ali nazo andi maumboni ali nawo. And achakwera ndipo malawi asazione kuchenjera ayi. Zikomo kwambiri. Ndine Winston Kaimira kuchoka ku Zodiac. Ndi funso limodzi mukamba za report limeneli la Commission of Inquiry kuti siloti ya Malawi angaligwiritsa ntchito. Nchifukwa chani mugwiritsanso ntchito report lomweli popeza zinthu zina kuti akuti ananama pamene patatunikirani bwinobwino Amalawi asiligwiritsa ntchito koma penanso mukambanso za report lomweli kuti mmene mukuonera awate wachonse chifukwa report lipeza zoti ananama kapena ndapanga zakuti pamene papataunika bwinobwino Amalawi agwiriziti. Kuteroko tatigwiritsa ntchito kupeza umboni onena kuti report ili yosayeneka kuti iso anthu alikhulupirire. Tatigwiritsa ntchito kuonesa kuti adanama. Ndifake ndimawerenga ndimachita koti mapeji kunena kuti amene akususana nafe apite akawerenge report ilo fa mulandu unaliwonso mafunika umboni. Tikanangotitenga kuliponya mu dustbin Amalawi bweza kuti asidedi amangokonda kuyankhula.
CDD simango konda kuyankhula. We are a serious and credible organization. Ours is evidence-based advocacy. This is why we are quoting the same report. This is a sham, a waste of time, and a waste of resources. And the commissioners betrayed themselves and they betrayed the Malawians. Where is the evidence? It is there in the report. Because ndika nabwera pano kuti it's a sham, open evidence, they should have been jumping. Bizo nakumathamanga watu onongera watu komano ndi mapanga koti report la olomwero kuti apa mwana miza Malawi apa simukanatere apa mukanatere apa mukamandatere cholinga kuti ngadafuna kupita kuli konse apite tikakumani kumene koko. So tatikwisa ntchito ngati umboni. Yeah. I'm Robert Edward from Lunta TV. So I have two questions. The first one is on the report itself. I'm the inquiry and the investigation. So there have been two inquiries. The first one was done by the BFU, whose preliminary report is out, and we are waiting for the comprehensive report from the BFU. And the second one is the one that was done as the Commission of Inquiry. From both reports, reports from both inquiries, in your analysis, you are saying we are not having the answers as Malawians that we are supposed to get from these inquiries. Are you perhaps calling for another investigation, probably to be done by a group of people or individuals who are going to look into possible criminal elements or actions within the circumstances that led to the plane crash and the death of the one deceased? Are you calling for something in that specific manner? That's the first one. The second question is, we know for a fact that you, as Mr. Namiwa, were given the opportunity to be in the Commission of Inquiry. You rejected the offer after being there for some days. Wasn't that a missed opportunity for you to be there to fight from within and not choosing to fight from without? Mukamvesera mmene ndimawerenga ndinanena kuti ripoti lija linalembedwa kale. Akanakhala ripoti yasinalembedwe kale, bwezi zimafunso alipo ena awo amene Amalawi nawo atayankhidwa. Ndimafuna ndawuza Malawi kuti kupatula kuti anandisanga nkhana mu commission muja, anandiyitananso muone ku annex kumapetoko zinalangaliripo zonse zimene nakapereka, palibe chimwe zimene chayankhidwa. Ndimafuna ndibwereze pamenepo. Kubwerera ku zifukwa zimene ndinachokera, ine ndimakonda kupanga zinthu poyera. Lero tili live pano, sidi kubisala. Ife sitimapanga mavieni kuchipinda aya kapena kumayankhula ife tuli kutali ya tili kuno kulilongwe ndikuyankhula pano, because I know I'm a free person. I know Malawi is a democracy, complete with rights and freedom of expression and opinion. Now I'm a strong supporter of transparency and accountability. And like me, if you go and check the terms of references, they said we should conduct a public inquiry. Secondly, the law, the Commissions of Inquiry Act, it gives that provision that the commissioner should decide to do a public commission of inquiry. What is the public commission of inquiry? Taitana commission of inquiry yaitana apo Valentino Philo. Amafuna akana afusa poyera Malawi mukuona. We have got a shining star in this South Africa. Kulibe nkhani mene makambirana kumbali. And ngati mukumbukira bwino akufamily akubanja kwa Malemu Chilima anapempha kuti zokambirana zikhale pa mbalambanda, kuti munthu akamanama Amalawi azoti wanama ndi uje. Izi zikanathandiza kuti report japotuluka Amalawi akhale kuti alivomereza. Zikanathandiza kuti anthu aja akhulupirire. Anthu amene ali mmene muja anthu amakayikira kale. Ndiye mafuna mudziwe kuti kumene ujama kuisa ntchito amati collective responsibility. Kusonyeza kuti fighting from within usakanatheka because ndinamenya nkhondo ziwiri ndili nkati muja. Yoyamba kunena kuti tikhale
aliyese azimva. Ndimafuna inuyo aluntha azodiac at times ndani mukhali pamene pajapo live anthu azimvera. Ma commissioner zanga anavota kukana no. So mukavota iwe ukagwa nayo sindiye kuti chinthu chathera pomwepo anthu aja mapitirira. Chinthu chachiwiri nanena kuti nthawi imene mwatipasayi kuti tipange report pa 30 ikuonesa ngati kuti report lilipo kale fa ntchito njayikulu commission yasu inakana. Ndiye mwamwaya commissioner ena adabwera nena kuti ya koma commissioner namiwa kunena zoona nthawi njochepa ndifuke munaona adakapempha nkuonjezera. Ndiye fighting from within sakanatheka 1 2 munthu kumapanga chinthu chonse makhani chiyembekezero. Munthu ndi mkatolika ndi mkristu weniweni ndikamakamba zaboza I struggle with my conscience. I'm one of the very few Malawians who has got a life conscious. Njeno anthu mwapasidwa ndalama mufuna mufuze mafuso oti mwayankha Malawi. Ndiyeno inu nomwe muganize kuti mzika kambirana zinthu kuchipinda mufuna mubise chani palizeru pamenepo. Naona ine kuti sindingakhale mu commission ya anthu ena kuti lamulo likupereka mpata ma terms of reference kupereka mpata ndiye ineyo ndikakhale nawo mu commission tizikafufuza zinthu mu ndima. Ndimakonda kupanga zinthu poyera ndifake ndinapanga chiganizo choona kuti amalawa anzanga sindikwanisa kukhala muchani mu commission of inquiry imeneja. Munafusa fuso lino kuti mukufuna pakhale kauniuni wina. Mufuna neno kuti pa Chingerezi mamveka bwino. The mandate of that commission was to inquire. Kungofusa kusokolosa zinthu nkuzunjika poyera. Ndiyeno anthu ena mwachisazo ngati ma criminal investigators bweza akubwera ano. Ndifaye tabwera lero after 21 days. Fama siku awa cheteyi. Siku tinatania timayangana kuti timva kuti anthu ajana soka zilonda osauzidwa aja anapalamula mulandu bwanji kwa amanga. Uja anatenga pistol uja bwanji kummanga. Uja makaniza anthu kujambula zithunzi uja bwanji kummanga. Timayembekeza akanakhala kuti report linali mchoonadi. Mmene tinatuluka muja pa 14 pa 15 tikanamva kuti auje amanga. Komanso achakwera tikanamva kuti achosa ntchito akunkuyu, achosa ntchito Genopili, achosa ntchito Daudi Suleiman. Fa choonamiza fa it is documented. So mukandifusa ndifa kitabwera lero 21 days later kunena kuti imeneja imafuna ingobweresa zinthu pambalambanda iziponye apo. Ndiye ma state agency aziona kuti apo pali mulandu. Koma popeza sanatere ndiye ifeyo zimene tinaanena zija kuti amalawi musembekizereko kanthu zinthu za mafuna yangu ayeresa achakwera ndipo malawo ndifake lero maona kuti pali zambiri zimene zikuonesa milandu malinga ndi malamulo aziko lino komayi asankha kuyangana kumbali mmalo mwake mopanda manyazi amatuza kuti amalawi basi vomerezani. This is a democracy. Kuvomereza zinthu samakakamizana. Andi nchitiro kakamiza nawo ndimene kuwapasa amalawi mafuso. Ndimafuna ndikuuze kuti ripoti ilili labweresa misonzi kopya amalawi pa 14 December pacha adalira ambisana jensima kuposa mmene zinachitikira pa 10 ndi pa 11. Fati mayembekeza kuti achakwera mmene amayankhula muja amayankhula kuchoka pansi pa mtima. Koma lero amalawi amva chisoni mmene munali abusa awiri wansembe mmodzi. Anthu amayembekeza kuti kumene kuti mphuka zinthu. Sa amayembekeza azimva kuti mteke muja anthu analibe magazi nkhani nkuthera pompo. Chaza ndiyani? Aziuzira kuti mteke muja mlai mafuta a 3 hours koma ngakhale dontho pamene panalibe. Komanso ngakhale kungowala pang'ono ngati mmene mawalira cheso sizinatheke. Koma zithu zija mukazionenso za ndege ija mmene yatemekera. Ndiye mukaone ndege zagwa pakati apo. Pali ndege ina njira kugwa mmwamba koma mutati muone mmene yapanyikira simukayerekeze ndicha. Ndifate nena kuti chilipo ndipo chimenecho amalawi azachiziwa koma sikale zikomo kwambiri. Chete sausanyama kuma suyo tabwera pano nkale tikupera kuti mafuso athaere. Pomaliza penipeni malo mwa Malawi tikusindika pano kunena kuti commission imene ija sidagwirire ntchito ya Malawi. 200 million imene agwisa ntchito ija yangotayika koma timafuna tisindike pano kuti atiulaza siyakwera nthawi yakwana kunena kuti muchitepo kanthu. Ngati simuchitapo kanthu amalawi akakamizani kuti muchitepo kanthu. Thank you very much for your kind attention.
ngati mukumbukira bwino tinayamba zonse ndi pemphero, ndimafuna mundilole kuti timalize zonse ndi pemphero. Zikomo kwambiri. komanso ndi mmene inayendera press briefing ya lero lino, komanso mafunso omwe atolankhani amene anayitanidwa ku press briefing imeneyi adafunsa makamaka kumufunsa mkulu wa senate Sylvester Namiwa zokhuza press briefing komanso zokhuza commission of inquiry iyoyo imene iwowa akuyikhwacha, imene akunena kuti sipanachitike zolongosoka komanso sipanachitike chilungamo, akuti chachuluka ndi chinyengo mukuyankhula kwa Sylvester Namiwa. Zimenezi zachitika lero lino ku Lilongwe, pamene bungwe la senate limabwera nthawi zonse akaona